Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ уӕ изӕр хорз. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй. Ӕрӕфы районы ныртӕккӕ архайынц ирвӕзынгӕнджытӕ. Агурӕн куыстытӕ райдыдтой сахат размӕ Галдоры хохы. Куыд ӕй базыдтам, афтӕмӕй уым цӕуынц альпинистты ӕмбырдтытӕ. Сӕ архайджытӕ бахаудысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауы. Ныхас цӕуы, цыппар адӕймаджы цы къорды сты, уыдоныл. Хохы цъуппӕй сӕ фӕндаг фӕстӕмӕ куы ракодтой, уӕд дыууӕ альпинисты хъыгдард баййӕфтой. Бынаты цы дохтыр куыста, уый сӕм медицинон ӕххуысӕй фӕкаст, фӕлӕ алыхуызон травмӕтӕ кӕй райстой, уый тыххӕй сӕхи, уыимӕ ма иннӕ архайджыты ӕххуысӕй дӕр сӕ бон фӕзмӕ ӕрхизын нӕу. Бынатмӕ батагъд кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сты астӕй. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕргъы ис Сергей Егорин. Куы бахъӕуа, уӕд бынатмӕ ракӕндзысты авиаци дӕр. Фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕвирхъау уавӕры цы къорд бахауд, уый сӕрмагондӕй регистраци не скодта. Ацы хабары тыххӕй ма уын бӕлвырддӕр хъусын кӕндзыстӕм нӕ иннӕ программӕты. Цӕгат Ирыстоны сцалцӕг кӕндзысты ӕбӕрӕгӕй сӕфт ӕфсӕддонты 70 ингӕны. Уый тыххӕй нӕ бӕстӕйы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев бафыста 2010 2024 азты федералон программӕ. Йӕ ном «Увековечивание памяти погибших при защите Отечества», зӕгъгӕ. Ацы хабары тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы хицауады официалон сайты. Сӕрмагонд программӕ арӕзт ӕрцыд Уӕлахизы 75 азы юбилейы кадӕн. Йӕ бындурыл сӕвӕрдтой 5 миллиард сомы, уыдонӕй 4 миллиарды федералон бюджеты фӕрӕзтӕ сты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ бӕстӕйы цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн 10 000 хӕстон цыртдзӕвӕнӕй фылдӕр. Сӕвӕрдзысты 6 000 зӕрдылдарӕн нысаны, хӕстон ингӕнты мемориалон фӕйнӕгтыл фыст ӕрцӕудзӕн 250 000 номы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы президент Владимир Путин Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ мысынӕн 2002 аз снысан кодта намыс ӕмӕ номарӕны азыл. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Бекъойты Розӕимӕ. Ныхас кодтой республикӕйы театралон аивады райрӕзты тыххӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон театрдзаутӕн хистӕр кары дӕснытӕ сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Бекъойты Розӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ирон театры сценӕйы ӕвӕрд спектакльтӕ дисы фтауынц адӕмы алкӕддӕр. Уымӕн та хорз хъомыс у аивадон къорды куыст. Куыд ма загъта, афтӕмӕй театр цӕры йӕ аивадуарзджыты фӕрцы. Ныхасы фӕдыл Бекъойты Розӕ раргом кодта йӕ хъуыдытӕ, цӕмӕй ацы къабазы куыст хуыздӕр цӕуа. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бафтыдта, ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы райрӕзты театр ахсы стыр ӕмӕ ахадгӕ бынат. Ныр та Гуырдзыстонӕй хабӕрттӕ. Батумийы сӕйраг фӕзы уыдис митинг. Цӕрджыты фӕнды, цӕмӕй Уӕрӕсеимӕ сӕ паддзахы ахастдзинӕдтӕ банывыл уой. Информацион агентад ТАСС куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй митинг сарӕзтой оппозицион парти Альянс патриотов Грузии уӕнгтӕ. Архайгӕ та дзы кодтой цалдӕр мин адӕймаджы. Парламенты раздӕры спикер Ирма Инашвили фӕнысан кодта, Гуырдзыстоны хицауадмӕ фӕстаг заман ног миниуӕг кӕй фӕзынд. Оппозицион хъуыддытыл хӕст адӕймаг цыфӕнды куы зӕгъа, уӕддӕр та йӕ Уӕрӕсейы хуызӕттӕй иуыл уайтагъд банымайынц. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ бӕстӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны ахастдзинӕдтӕ ӕрӕджы цӕхгӕр фӕкарздӕр сты. Зынгыл ма цӕхӕр бафтыдта телеканал Рустави дыккагы амонӕг дӕр Владимир Путинмӕ ӕнӕуаг дзыхӕй кӕй ӕрхатыд, уый. Фӕстӕдӕр телеканалы разамынд уыцы амонӕджы эфирӕй фӕиппӕрд кодта цасдӕр рӕстӕгмӕ. Цас аккаг ӕфхӕрд у ахӕм фидиссаг мийӕн, уый дызӕрдыггаг у, фӕлӕ дзы сӕхи ӕгад цы фӕкодтой, ӕндӕр дзы хорзӕй ницы смарзтой. Ӕмӕ цалынмӕ Гуырдзыстон Уӕрӕсеимӕ ахастдзинӕдтӕ сног кӕныны тыххӕй сагъӕс кӕны, уӕдмӕ уый размӕ аххосӕг цӕй тыххӕй фӕци, уый фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл кусы Хуссар Ирыстон. Республикӕйы минӕвӕрттӕ бахатыдысты Италийы хицауадмӕ, цӕмӕй сӕ уыдон хӕдбар паддзахыл банымайой. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Хуссар Ирыстоны минӕвар Италийы Мауро Мурджамӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй Европӕйы бӕстӕтӕ се ргом республикӕйы уавӕрмӕ раздахой. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй хӕдбардзинады уынаффӕ сног кӕндзӕн сабырдзинады ахастдзинӕдтӕ. Адӕмӕн бар ратдзӕн фидӕнмӕ фӕндагыл хъӕддыхӕй цӕуын. Мауро Маджура куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдбар паддзахы нысанӕн Италийы рдыгӕй рӕстӕг ралӕууыд. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2006 августы 2008 азы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхази хӕдбарыл банымадта Уӕрӕсе. Бӕстӕйы хицауад куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй дыууӕ республикӕйы барты сӕрыл рахӕцыны хъуыддаг ӕвдисы, цы цаутӕ ӕрцыд, уыдоны фӕстиуджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын аивӕн нӕй. Фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны арӕх фехъусӕн ис, сывӕллӕттӕ ӕбӕрӕгӕй кӕй фесӕфынц, уый тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ. Ахӕм цауы фӕдыл бынатыл уайтагъд сӕмбӕлынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Хъуыддагмӕ бӕстонӕй бакусынц ӕмӕ се ргом раздахынц. Иу ахӕмы тыххӕй ацы бонты фӕхабар кодтой пъӕлицӕйӕгтӕн. Фесӕфт 16-аздзыд лӕппу, зӕгъгӕ. Барадхъахъхъӕнджытӕ уайтагъд Агурӕг рацыдысты, цы дзы рауад, уый тыххӕй уын радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Спайда кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы ӕрмӕгӕй табуафси бакӕсӕм. Пъӕлицӕмӕ ӕвӕстиатӕй фӕхабар кодтой, Дзӕуджыхъӕуы ӕнахъом цӕрӕг йӕ хӕдзарӕй кӕй ацыд, уый тыххӕй. Лӕппу кӕм уыд, уый бирӕ рӕстӕг бӕрӕг нӕ уыд. Ацы цауы тыххӕй хъусынгӕнинаг апарахат ис республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады разамынды хъӕппӕрисӕй уайтагъд сарӕзтой кусӕг къордтӕ. Поиски продолжались. Агурӕн мадзӕлтты архайдтой уголовон агуырды ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл дӕлхайӕдты кусджытӕ. Лӕппуйы агуырдтой дыууӕ суткӕйы, ссардтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы дыккӕгӕм пъӕлицӕйы хайады кусджытӕ. Фӕстӕдӕр ӕй бакодтой Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы ӕртыккӕгӕм хайады кусджыты бар. Лӕппуйы ныййарджыты цинӕн кӕрон нӕ уыд. Уӕдӕ бӕлццон йӕхӕдӕг дӕр нырхӕндӕг. Йӕ ныййарджытӕн цы стыр зындзинад скодта, уый тыххӕй фӕфӕсмон кодта. Лӕппуйы мад ӕмӕ фыд куыд загътой, афтӕмӕй-иу сӕ фыртмӕ арӕх загъд кодтой. Уымӕ гӕсгӕ лӕппу сфӕнд кодта хӕдзарӕй ацӕуын. Лӕппуйы мад пъӕлицӕйӕгты куыстӕй разыйӕ баззад, ракодта сын арфӕ. Мӕн фӕнды стыр арфӕ ракӕнын пъӕлицӕйы кусджытӕн. Уӕ куыст зын кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Стыр бузныг, мӕ сывӕллоны мын кӕй ссардтат. Пъӕлицӕйы кусджытӕ лӕппуимӕ кодтой профилактикон ныхас. Ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл хайады кусджытӕ ӕмӕ психологтӕ лӕппуйӕн бамбарын кодтой, ахӕм хъуыддӕгтӕ дарддӕр дӕр куы кӕна, уӕд хорзмӕ нӕ расайдзысты. Лӕппу сын ныхас радта, фидӕны ахӕм митӕ кӕй нал кӕндзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Хъӕдимӕ бакусы ӕмӕ дзы раст диссӕгтӕ саразы. Афтӕ зӕгъӕн ис Алагиры районы Буроны цӕрӕджы тыххӕй. Илаты Марат уарзы хъӕдимӕ кусыны ӕрмдӕсныйад. Фӕнды йӕ адӕмӕн йӕ зонындзинӕдтӕ бацамонын. Йӕхӕдӕг сыл йӕ сабибонтӕй ӕмхиц у. Кӕм рухсгӕнӕнтӕ, кӕм сӕрдыгон бадӕн бынӕттӕ, кӕм та ӕндӕр ахӕм цымыдисаг дзаумӕттӕ. Ацы куыстӕм ӕппындӕр зын нӕ кӕсы. Райсомӕй раджы сысты ӕмӕ ӕрмӕг агурыныл балӕууы, афтӕмӕй дзы цавӕрдӕр нывӕфтыд рауайын кӕны. Ныр ӕрмдӕснымӕ фӕзынд райхалинаг фарста, цавӕр, уый зоны не сфӕлдыстадон къорд. Фӕсивӕды сразӕнгард кӕнын рохуаты цы дӕсныйад зайы, ууыл. Ахӕм хӕс йӕ размӕ сӕвӕрдта Буроны цӕрӕг лӕппу. Хъӕдимӕ кусын Илаты Марат сахуыр йӕхӕдӕг. Йӕ къух цӕмӕн арӕхсы, иу ахӕм нӕй. Рухсгӕнӕнтӕ, хъеллаугӕнӕнтӕ, сӕрдыгон бадӕн бынӕттӕ хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзауматӕ аразынӕй йӕм цымыдисагдӕр ницы кӕсы. Цы дзауматӕ сарӕзта, уыдонӕй иутӕ хаст фесты, иннӕтӕ та лӕваргонд. Ӕмӕ нӕ уӕхӕдӕг куыд уынут, афтӕ нӕм сӕ къаддӕр ӕмбис баззадис. Иннӕ дзауматӕ байуӕрстам, сывӕллӕттӕ дзы кӕм сӕ ахуыргӕнӕгӕн балӕвар кодтой, кӕм дзы мӕхӕдӕг балӕвар кодтон ахуыргӕнджытӕн, дон культурӕйы кусджытӕн, уыдонӕй дӕр дзы уыдис иу адӕймаг. Ӕрыгон лӕппу 10 мӕйы рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кодта хъӕдӕрмӕгимӕ кусыныл. Уымӕн та йын хорз фадат фӕци, фӕсивӕдон форум Машук-ы цы грант рамбылдта, уый. Баззад ма йын иу фарст райхалын, бӕстыхай самал кӕнын. Ам-иу йӕ рог къухызмӕлдӕй сывӕллӕттӕн ӕвдыста хуымӕтӕг къодахӕй нывӕфтыдтӕ куыд кӕнын хъӕуы, уый. Ӕрдӕбон уӕхӕдӕг федтат ленточный хырхыл тигътӕ-иу сын скодтон, рӕсугъд. Стӕй сӕ-иу мӕнӕ рейсмусыл систон. Ӕмӕ дзы рауайын кӕнӕм мӕнӕ ахӕм люстрӕ гыццыл къаддӕртӕй. Ӕмӕ-иу сӕ сывӕллӕттӕ уже ӕмбырд кодтой. Гранты фӕрӕзтӕ Илаты Маратӕн сфаг сты ӕрмӕстдӕр хъӕдӕрмӕджы егъау кусӕнгӕрзтӕ балхӕнынӕн. Аивадон куыстгӕнӕн къорды ахуыртӕн дыууӕ фсымӕры хъӕдӕрмӕг амал кодтой хи хъарутӕй. Хъӕдӕрмӕг мӕхӕдӕг ӕрӕмбырд кӕнын мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ. Ацӕуӕм, мӕ мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕй куыд федтат, афтӕ Транскамыл куы ӕрбацӕйцӕуай, уӕд дзы бирӕ обвалтӕ вӕййы. Мӕ йом цы бӕлӕстӕ ркӕлы, уыдӕттӕ дӕр райсын. Уӕдӕ мӕм исчи дӕр ӕрбадзуры, йӕ хӕдзар бӕлас куы акалы, мӕ мын куы фӕбӕззы кусынмӕ, уӕд уыцы бӕлӕстӕй дӕр райсын мӕ сӕ горӕтӕй дӕр ӕрбаласын раст ардӕм, горӕты адӕмӕй дӕр ма мын чидӕртӕ радты. Илаты Мараты йӕ курдиат ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ фӕнды фӕсивӕдӕн уарын. Йе стырдӕр бӕллиц сӕрмагонд ӕрмадз байгом кӕнын. Куыд ӕй рацараздзӕн, уый бӕргӕ зоны, фӕлӕ йын нӕй бӕстыхай. Стырдӕр помещени ма куы уа, уӕд уже сӕг скъоламӕ дзы рахизӕни ӕмӕ дзы уже фылдӕр уавӕртӕ дӕр уыдзӕни ӕмӕ дзы кусӕнгӕрзтӕ дӕр фылдӕр фӕзындзӕни ӕмӕ уже йӕхӕдӕг дӕр йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, сывӕллӕттӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, уый тыххӕй ма сын уыдзӕни скӕнӕн рабочий зонӕ, хъӕдтӕ кӕм цӕттӕ хъӕуы кӕнын, уый, ӕмӕ хъӕд уый фӕстӕ дзы цы хъӕуа сӕмбырд кӕнын, уымӕн та дзы уже уыдзӕни отдельный бынат. Хъӕдӕрмӕгимӕ кусгӕ ацы ӕрмадзы сарӕхдзинад ӕвдыстой чызджытӕ дӕр. Хи бӕстыхай куыстуарзаг лӕппумӕ куы фӕзына, уӕд йӕ авналӕнтӕ дӕр ӕндӕр уыдзысты. Уыдзӕн дзы фӕсивӕдӕн сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ арвитын. Уыимӕ ма хъӕдӕрмӕгимӕ кусыны скъола фӕсивӕдӕн фадат ратдзӕн базонын иннӕ сывӕллӕтты дӕр, афтӕмӕй се хсӕн лымӕндзинад гуырдзӕн. Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, ахӕм хабӕрттӕ. Хъӕддаг цӕрӕгой йӕ дыууӕ къахыл куы слӕууы, уӕд адӕмы цинӕн кӕрон нал вӕййы. Ӕрмӕст цирчы фӕзы йӕ куы фенынц, уӕд. Фӕлӕ ахӕм удгоймаг уынджы цас фидауы, уый та дыууӕйыл у. Уӕлдайдӕр ӕнӕсӕрфат митӕ куы аразы, уӕд. Раст мӕнӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстут, уыйау. Цӕвиттон, абон сӕумӕрайсом Дзӕуджыхъӕуы Кировы номыл уынгыл кӕй уынут, уыцы ӕнӕзӕгъинаг фӕцӕйуад. Истӕуыл мӕсты уыд ӕви цы, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ йӕ ӕваст йӕ дӕлимонтӕ дидинджыты чыргъӕдтӕм ацардыдтой. Ӕрӕджы уыдонӕй горӕты администраци саив кодта, зӕгъӕм, Кировы уынгыл хид. Асӕрӕнгуырд бавдӕлд ӕмӕ дзы цалдӕр фӕндаджы хъӕбӕрыл ныххуырста. Кӕуыл ма бамбӕлд йӕ дарддӕры фӕндагыл, уыдон та бындзарӕй срӕдывта ӕмӕ сӕ чыргъӕдты фӕстӕ фӕндагмӕ ныддывыд кодта. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цъӕх фӕлысты разамындӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахӕм цаутӕ иуӕй-иу хатт ӕрцӕуынц. Хъыг сын куыд нӕ хъуамӕ уа, кӕд ӕмӕ сын сӕ куыстӕн иуӕй-иу сӕнцӕфтӕ ахӕм аргъ кӕнынц, гӕнӕн сын нӕй, знаггӕнӕг кӕй базгъӕлӕдта, уый уыцы дидинджыты чыргъӕдтӕ бынаты ногтӕ сӕвӕрдзысты. Чи сӕ ныппырх кодта, ууыл та кӕд барады кусджытӕ бамбӕликкой, йӕ сӕрӕндзинадӕн ма цы аззайдзӕн, уый дӕр уын радзурдзыстӕм. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц хъӕууонхӕдзарадон хомаджы куыстад сног кӕнын. Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй ныхас кӕнынц инвестортимӕ. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фехъусын кодта Россия-24-йӕн интервью дӕттыны рӕстӕг. Республикӕйы ивгъуыд аз сӕмбырд кодтам бирӕ хор, фӕлӕ сӕ чи бакуса, ахӕм куыстуӕттӕ нӕй. Ныртӕккӕ кусынц ацы къабазы проекты райрӕзтыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны 2008 азы сӕмбырд кодтой 800 000 тоннӕйы хор. Хуссар Ирыстоны цы милицӕйы кусджытӕ фӕцӕф сты фыдгӕнджыты ахсгӕйӕ, уыдоны ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр, уый тыххӕй хъусын кӕны республикон рынчындоны реанимацион хайады разамонӕг Гӕбӕраты Алла. Барадхъахъхъӕнджытӕ иу Пухаты Сосланӕн ӕрӕджы скодтой операци Уӕрӕсейы хуынд дохтыртӕ. Иннӕ Гатыгкоты Захарӕн дӕр уыд операци, ныр сын тӕссаг нал у. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы милицӕйы кусджытӕ фӕбыцӕу сты дыууӕ фыдгӕнӕгимӕ, Къӕбысты Андреимӕ ӕмӕ Гӕбӕраты Сӕрмӕтимӕ. Рауад хӕцӕнгарзӕй ӕхстытӕ. Ӕвирхъау цау ӕрцыд Залды хъӕуы. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ дыууӕ фыдгӕнӕджы ӕрцахстой Гуырдзыстоны арӕнты. Цӕгат Кавказ энергойы кусджытӕ ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфты федералон управленийы кусджытӕ сарӕзтой басгӕрст. Бабӕрӕг кодтой куыстуат Цӕгат Кавказ энергойы раз хӕсджын чи у, уыдоны. Ныртӕккӕ ӕрмӕст горӕтгӕрон районы пъырыстыфты службӕйы байгом кодтой 5 милуан аргъ хъуыддӕгтӕ. Боны ӕмгъуыдмӕ кусӕн къорд бабӕрӕг кодтой 15 хӕдзары. Хӕстӕ сӕмбырд кодтой 15 мин сомӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дарддӕр аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ацы хатт бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты санаторий Дзинага. Цы сывӕллӕттӕ дзы улӕфы, уыдонӕн хъазты хуызы радзырдтой, фӕндаггон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой велосипедыл дугъы уайынмӕ. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн фадат уыд, ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй сӕ хъуыдытӕ нывы хуызы раргом кӕнын. Хуыздӕр нывгӕнджыты инспектортӕ схорзӕхджын кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хъайтар 0808, зӕгъгӕ, сӕрмагонд проект цӕттӕ кӕны паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Мадзалы сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад. Проект снысан кодтой 2008 азы цауты 11 азы бонмӕ. Равдысты архайджытӕ дзурдзысты йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыцы хъайтарты тыххӕй. Мадзал аразджытӕ бацархайдзысты, цӕмӕй равдыст рауайа цымыдисаг. Йӕ фыццаг рауагъд нын снысан кодтой ӕстӕм августмӕ. Россӕгӕ махӕн нӕ сывӕллӕттӕ ашыд ӕмӕ афтӕ зӕгъун уарзынч, йӕ сӕ хъусӕм дарынч, алкӕй дӕр вӕччигӕн нӕ цымыдис кӕны, чи уыдысты нӕ хъайтартӕ, куыд уыдис, куыд уыдысты хабӕрттӕ. Ӕмӕ уӕддӕр алы сывӕллоны сӕстӕнгас дӕр вӕййӕм байдауа мӕнӕ мӕн тынгдӕр фӕнды, мӕн фӕнды ражурын. Мӕ ахӕм сывӕллӕтты равзӕрстам. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал реклама. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты абон байгом культурон-ахуырадон проект «Этнолагерь 2010 Аланский след», зӕгъгӕ. У йӕ фӕндзӕм юбилейон рад. Ацы аз дӕр куыд ивгъуыд аз мадзал арӕзт уыдзӕн дыууӕ хайӕ. Дыууын фарӕстӕмӕй июлӕй цыппӕрӕм августмӕ ӕмӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм августмӕ Цӕгат Ирыстоны фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ базонгӕ уыдзысты сӕ рагфыдӕлтӕ, аланты культурӕ ӕмӕ ӕвзагимӕ. Мадзалы архайынц Ирланди, Турци, Сири, Германи, Гуырдзыстон ӕмӕ Азербайджаны цӕрӕг ирӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма проекты бацархайынмӕ нӕ республикӕмӕ сӕмбӕлдзысты Свердловскы ӕмӕ Санкт-Петербурджы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй мадзалы архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг экскурситӕ музейтӕм ӕмӕ нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма сын сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ирон чъиритӕ фыцынӕй, зарынӕй ӕмӕ кафынӕй. Абалц кӕндзысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Хорз программӕмӕ гӕсгӕ ӕрцӕттӕ кодтам нӕ уазджытӕн, нӕ фӕсивӕдӕн ӕмӕ сау фӕндӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Ирыстоны алы ком дӕр бӕлвырд фендзысты, базонгӕ уыдзысты нӕ музейтимӕ, нӕ ахуыргӕндтимӕ, нӕ курдиатджын ахуыргӕндтимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы аз дӕр скӕнӕм уыцы алайнаг фӕд уыцы этнолагерь ӕмӕ фӕсивӕды зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕсарӕнты ӕрбацӕуынц Ирыстон фенынмӕ. Фыдӕлты фӕндӕгтыл цӕуыны фӕнд чи скодта, уыдонӕй иуы абон ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Этнолагерь 2019-ӕм архайӕг Санкт-Петербурджы минӕвар Дзамбаты Зӕринӕ. Зӕринӕ, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Радзур ма нын, ацы этнолагерь 2019-ӕмы бацархайыны хъуыды дӕм кӕд фӕзынд? Ацы хъуыды мӕм фӕзынд ӕрӕджы. Хабар афтӕ рауади, ӕмӕ ӕхсӕз азы размӕ ацыдтӕн ахуыры фӕдыл Санкт-Петербургмӕ. Ӕмӕ абоны бонмӕ уым цӕрын. Ахуыр ӕмӕ куысты фӕстӕмӕ дарддӕр ацӕуын кафын къорд Нарт, зӕгъгӕ. Ансамбль Нарт при Осетинском землячестве в Санкт-Петербурге. Кафӕмӕ мӕнӕн нӕ хистӕртӕ бафиппайдтой ахӕм мадзал ӕмӕ ацӕуӕм мӕнӕ нӕ фыдӕлты фӕдыл, зӕгъгӕ. Смадзал нын кодтой ахӕм проекты бацархайын. Хъуыдыйыл бирӕ нӕ кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ бацархайдта ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдыстӕм. Фыццаг хатт архайыс? Ацы проекты у афтӕ рауади мӕ уымӕй размӕ мӕ не вдӕлди ахӕм хъуыддӕгтӕ архайын, фӕлӕ мӕ нӕ фӕстаг рӕстӕг кафын къордмӕ дӕр куы райдыдтон цӕуын, уӕд фӕзынди рӕстӕг ӕмӕ фӕзынди хъуыдытӕ фылдӕр архайын ахӕм проекттыл. Цӕгат Ирыстонмӕ иунӕгӕй ссыдтӕ ӕви? Кӕимӕ? Де мбӕлттимӕ? Ме мбӕлттимӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ кафын къордӕй ма рацыдыстӕм хсӕз адӕймагӕй. Мӕ иууылдӕр иумӕ йӕм ӕрбамбырд стӕм мӕ иннӕ архайӕгтимӕ. Зӕринӕ, ӕвӕццӕгӕн, программӕмӕ ӕркасты мӕ дӕ бон дзы цы фӕнысан кӕнын у? Бахахх кӕнын мӕ фӕнды, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, экскурси. Уыдзӕн нын экскурси Куырттаты коммӕ, Дӕргъӕвсы коммӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды, нӕ йӕ сусӕг кӕнын ӕмӕ иннӕ архайджытӕй хицӕн кӕнын. Уый тыххӕй мӕ уӕддӕр Ирыстон у мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ, ам схъомыл дӕн. Ӕмӕ ӕз мӕ Дӕргъӕвсы комӕй кӕдӕм ацӕудзыстӕм экскурсимӕ, уый у мӕ мыггаг кӕцӕй рацыди, ахӕм ком. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фенон, мыййаг кӕд ис ахӕм цыдӕр бынӕттӕ ӕви хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ ӕз нӕ зонын, мӕ мыггаг цы комӕй рацыди, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ сӕ фӕнды базонын. Уымӕй уӕлдай ма программӕмӕ ӕркастӕм ӕмӕ исты фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма афтӕ рауади ӕмӕ кафынӕй дарддӕр ма мах нӕ къорды ахуыр кӕнӕм цӕгъдын ирон инструменттыл, музыкалон инструменттыл, дала фӕндырыл, дыууадӕстӕнон фӕндырыл, ис нӕм фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр. Ӕмӕ нын бацӕттӕ кодтой махӕн ацы проект ахӕм архайд, ӕмӕ нын бакӕсдзысты лекци ирон музыкалон культурӕйы историйы тыххӕй. Уымӕй дарддӕр ма нын равдисдзысты ирон музыкалон инструменттӕ. Мӕм уымӕ дӕр тынг дарын мӕ зӕрдӕ. Мӕм тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд у ой. Абон официалон ӕгъдауӕй байгом кодтой этнолагерь дыууӕ минуты сӕм, зӕгъгӕ. Бон размӕ та уын урокы хуызы, лекцийы хуызы чи бакаст лекци, зӕгъгӕ, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур, тынг цымыдисаг нын у. Уый, ӕвӕццӕгӕн, абоны ӕнтыстдзинад, абоны ӕнтыстдзинад. Бакастысты нын лекци, ну, базонгӕ кодтой архайджыты ирон ӕвзагимӕ. Замманай ахуыргӕнӕг Хабӕты Роза Сарайы чызг, замманай ахуыргӕнӕг базонгӕ кодта, ну, иннӕ архайджытӕ, кӕцытӕ нӕ зонынц ирон ӕвзаг афтӕ дзӕбӕх мах хуызӕн, фӕлӕ уымӕй дарддӕр ма нын радзырдта Къостайы тыххӕй. Къостайы царды хабӕрттӕ, йӕ трагикон царды хабӕрттӕ ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ Уӕлдайдӕр ба унгӕгу тыххӕй мӕ мӕхӕдӕг дӕр дӕн Хетӕгкаты хӕрӕфырт, мӕ мад уыди ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕвӕццӕгӕнӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ цас уарзын, уый ӕвӕццӕгӕн райстон мӕ мады гуыбынӕй мемӕ. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын уыди уыдӕттӕ фехъусын. Эр дӕ размӕ цы нысӕнттӕ ӕвӕрыс ацы къуыри? Афтӕ дӕхи уӕхи ирхӕфсдзыстут, цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр уын араздзысты. Дӕ размӕ цы цы вӕрыс, ома дӕ цы фӕнды райсын, ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы мадзалӕй? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Ирыстон мӕхимӕ куыд кӕсы, афтӕ зонын хорз. Хорз. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ зонон афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй мӕ фӕстӕ мӕ хъӕбултӕ мӕ фӕстӕ кӕй ныууадзон, уыдонӕн дӕр цӕмӕй исты радтон, мӕ цӕмӕй зонон, цы сын радтон, цы сын радзурон Ирыстоны тыххӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр уарзой Ирыстон афтӕ, ӕз ӕй куыд уарзын. Ӕцӕгӕн уый тыххӕй, цӕмӕй фылдӕр базонон, ноджы фылдӕр базонон Ирыстон. Эр дӕхӕдӕг цӕрыс 6 азы загътай Санкт-Петербурджы, нӕ? Ирӕттимӕ уӕхи куыд бӕттут? Уый дӕр цымыдисаг у. Ӕз дӕн, ӕвӕццӕгӕн, патриот. Патриоттӕй фыццаг, молодежӕй фыццаг, кӕцы уыцы ӕнкъарӕнтӕ тынг тынг ахсджиаг мын сты уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ мах молодежӕй уӕддӕр фембырд кӕнӕм кӕрӕдзи, тынг арӕх фӕагурӕм алы циндзинад, алы ахсджиаг хабар, цымыдис хабар иумӕ фӕцӕрӕм. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у тынг ахсджиаг хабар. Хъуамӕ ирон адӕм кӕрӕдзиуыл тынг бӕттой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы проект дӕр у уой номыл, цӕмӕй ирон адӕм зӕххы къорийыл цыдӕриддӕр къуымы цӕрынц, ӕмӕ цӕмӕй иуылдӕр иумӕ ӕрбамбырд уой, ӕмӕ иудзинад нын цӕмӕй уа. Ӕмӕ афтӕмӕй, чи зоны, ӕмӕ ирон адӕммӕ дӕр куыд адӕмыхаттмӕ уыдзӕн фидар фидӕн. Цӕгат Ирыстонмӕ дӕ фӕнды рыздӕхын? Ой, фӕнды. Фӕнды уый дӕр ма. Цӕмӕ дӕ фӕнды? Уӕддӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕ мын уӕддӕр адджын у. Цыфӕнды дзӕбӕх уавӕртӕ мын нӕ уа, Санкт-Петербурджы ӕви ӕндӕр горӕты, уӕддӕр райгуырӕн бӕстӕ мын адджындӕр. Ӕрыздӕхдзынӕ? Рыздӕхдзынӕн, уый бӕлвырд у, фӕлӕ кӕд, уый нӕма зонын. Мӕнӕ, чи зоны мӕ фӕстӕдӕр. Бузныг, Зӕринӕ, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та уын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студимӕ саккаг кодта этнолагерь 2010-ы архайӕг Дзампаты Зӕринӕ. Турчы цӕрӕг ирон адӕммӕ сӕ лӕвар фӕхӕццӕ, ракодта сын ӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. У скульптурӕйы хуызы конд. Хабары тыххӕй та нын фехъусын кодта ӕхсӕнад Аланы-йы сӕрдар Хъуысаты Садреттин. Куыд радзырдта, афтӕмӕй мадзалы тыххӕй сӕрмагондӕй ӕрӕмбырд сты, сарӕзтой хъазт, абадтысты фынгыл дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Битары фырт йӕ лӕвар ракодта иу мӕймӕ ввахс ӕмгъуыды размӕ. Фӕлӕ нывӕфтыд хӕдтӕхӕгмӕ бахӕссын кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй сӕм нырма ныр фӕхӕццӕ. Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнады разамынды минӕвӕрттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сын Битарты Вячеславы ӕрхъуыды ахсджиаг у, уыцы фӕтк ныридӕгӕн фӕкӕны иудадзыгон. Ацы ран афтӕ ӕвзӕр исты куы вӕййы, уӕд уырдыгӕй бафӕрсы, махонтӕн исты зиан ис, исты ӕвзӕр хъуыддагӕй уыдонмӕ исты ӕрхаудта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ саккаг нын кодта афтӕ дзӕбӕх иу ӕйкӕ. Мӕ йын иу хатт дӕр ма ардыгӕй арфӕтӕ кӕнӕм. Мӕ йын йӕ ӕйкӕлы ныр ӕртӕккӕ сымахӕн фенын дӕн. Циу, уый уын бамбарын кӕнон? Ацы Ирыстоны дӕр хабар кӕнинаг сты. Ардӕм куы лыгъдысты махонтӕ, уӕд Санаты Барис скодта ацы һейкелы. Ма цы лӕгы фӕнды цӕуын, ай та йӕ бинойнаг уый йӕ чызг уый дзӕбӕх нӕ зонын, уый та нӕ фӕнды, ма цу, ацы ран цӕрӕн, зӕгъгӕ, ахӕм иу һейкелы. Мӕ йын иу хатт дӕр ма арфӕ кӕнӕм. Сӕ изӕрмӕ Турчы цӕрӕг ирон адӕм ӕрбахуыдтой кавказаг ӕндӕр адӕмыхӕттыты минӕвӕртты дӕр. Зӕрдиагӕй бацин кодтой уыдон дӕр не мфыдыбӕстӕйӕгты хорзӕхыл. Уӕдӕ сӕ ирон ӕзнаг кафты аив уӕнгты айста уӕлдай дисы бафтыдта. Стыр аргъ кодтой. Кӕд фыццаг бакастӕй ӕнцон зыны, уӕддӕр дзы бирӕ фыдӕбон ис. Ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ не сфӕлдыстадон къорд араст ис Бехъанмӕ. Мыдгӕсы царды тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Хъараты Маринӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Людмила Терещенко мыдыбындзытӕ дары 40 азӕй фылдӕр. Йӕ дӕсныйад йӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыст чи нӕ зоны, уымӕ зын фӕкӕсы. Фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын куы зонай, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Если их знаешь, то легко. Мыдыбындзытимӕ раст архайын куы зонай, уӕд ацы куысты ӕппындӕр зынӕй ницы ис. Хъӕуы ӕрмӕст цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Хӕринаг сын раст ӕмӕ цы рӕстӕгыл дӕттын хъӕуы, уый. Уӕдӕ сын се нӕниздзинадмӕ дӕр хъӕуы фӕкӕсын. Зымӕджы фӕстӕ хъуамӕ иууылдӕр удӕгасӕй баззайой. Ныртӕккӕ Золотая пчелка ис 38 чыргъӕды. Мыдгӕстӕ сӕ сӕхимидӕг бинонтӕ хонынц. Бындздарӕны бинонтӕм хауы ӕртӕ уӕладзыджы. Фыдӕбонджын бинонтӕ куы уой, уӕд иу сезонмӕ ӕрхӕссынц фӕндзай килограммы мыд. Ныридӕгӕн уал сӕмбырд кодтой аст тоннӕйы мыд. Дӕс боны фӕстӕ акъаци ракалдзӕн. Кӕд бӕркадджын рауайой, уӕд дыууӕ къуырийы фӕстӕ фыццаг мыд сӕмбырд кӕнын уыдзӕн. Кӕд ӕппӕты фыццаг мыд сӕмбырд кӕнӕм рапсӕй, уӕддӕр ӕй ӕвзӕр фелхӕнынц, уымӕн ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сбӕзджын вӕййы. Цӕмӕй мыд сӕмбырд кӕнай, уый тыххӕй ӕппынӕдзух бындздонмӕ зилын хъӕуы. Мыдыбындзытимӕ архайын хъӕуы фӕздӕгимӕ, уӕд буарыл нӕ фӕхӕцынц. Уымӕ гӕсгӕ мыдгӕсӕн семӕ ӕнцондӕр кусын вӕййы. Ныртӕккӕ мыдыбындзыты цӕттӕ кӕнынц зымӕгмӕ. Афтид чыргъӕдтӕ ӕруадзынц быннаг уӕладзыгмӕ. Дня начинает откладывать яйцеклад. Уалдзӕг куы рлӕууы, уӕд чыргъӕдтӕ ныссыгъдӕг кӕнынц. Алы хъацӕнтӕй сӕ байсӕрдынц, цӕмӕй мыдыбындзтӕ мацы низӕй фӕрынчын уой. Апрелы мыдыбындзытӕн профилактикӕйы хуызы раттынц хостӕ. Мыдгӕс ма лӕмбынӕг йӕ хъус дары, цӕмӕй мыдыбындзытӕ фылдӕр кӕной. Цӕмӕй мыггаг парахат кӕна, уый тыххӕй Людмила дары сӕрмагонд мыдыбындзытӕ. Ис ын йӕхи ном дӕр ӕмӕ йӕ хуыз, цъӕх. Фӕлӕ йын ӕй алы аз дӕр ивынц, цӕмӕй нысангонд уа мыдыбындзыл ныридӕгӕн цал азы цӕуы, уый. Вот она все время сеет, вот матка. Ацы хъуыддагыл дыууӕ боны куы рацӕуы, уӕд мыдыбындз мыггаг фылдӕр кӕнынмӕ бавналы. Афтӕмӕй иу бындзӕн йӕ бон у 3000 рауадзын. Алы бон дӕр иу минӕй фылдӕр ракӕны. Ацы аз мыдыбындзытӕм зилын зындӕр у, уымӕн ӕмӕ быдырты пырх кӕнынц алыхуызон хъацӕнтӕй. Арӕх дзы мыдыбындзытӕ фӕхъӕстӕ вӕййынц ӕмӕ амӕлынц. Мыддарджытӕ ацы хъуыддаджы цы бакӕной, уый нӕ зонынц. Мыддонӕй мыдыбындзытӕ куы нӕ рауадзой, уӕд уымӕй дӕр амӕлдзысты. Мыдыбындзытӕ ӕндӕр ранмӕ аласыны фадат та нӕй. Хъараты Маринӕ, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлд.